sisse ka. Et tere kõigile, kes te siis järgi vaatate meie inspiratsioonikohtumist võimendatud õpetaja konkursi raames. Konkursi raames siis otsime 3 tiimi, kes hakkaks õpetama 3 esimest matemaatikakursust niimoodi, et palju õpilasi korraga sellest osa saaks võtta sünkroonselt. Ja nüüd selle 3. kohtumise raames siis oleme kutsunud ka kaasa mõtlema, arutama ja oma kogemusi jagama ka Elini ja Astridi, kes siis 2 aasta taguses projektis olid hiljem sellised analüüsijad, hindajad, tagasisidastaja rollis, aga tegelikult mõlemad olete ju ka sellise veebi õpetamisega nagu oma töös ka kokku puutunud, nii et ma arvan, neid kogemusi saab ka peegeldada. Et jah, ja kui siin ühelt poolt on punktid ette valmistatud, aga kindlasti tekib siin mõtteid ja arutelu ka, et ma arvan, see ainult rikastab seda kogu diskussiooni. Aga ja, võib-olla alustuseks palun, et Elin ja Astrid äkki tutvustate ennast ka natukene ja mis kogemus teil on sellise veebi õpetamisega? Võib-olla Elin, alguses sõna sul. Ja, aitäh. Et no, mina olen nüüd pikaaegne üldhariduskooli õpetaja ja minu aine on muusika, aga ma olen ka koolitaja ja tegelikult mind on nagu väga minu südameasi on olnud tegelikult need üldoskused ehk see enesejuhtimine nii õpetajapoolne kui õpilasepoolne ja see tegelikult laiendab teemat, et aine on ju ainult vahend, et õppijat toetada ja see on nagu selline oluline. Seetõttu ma olen tõesti koolitanud, ma olen õpetajate mentor distantsõppekoolis olnud, et kuidas siis seda õppijat seal klassiruumis nii-öelda, kes on distantsil, kuidas teda toetada, et see mu meelest on hästi-hästi oluline teema. Ja ega ma ei oskagi muud öelda, pikaaegne staaž õpetajana, koolitajana ja see on see, mille põhjalt ma siis saan täna siin nagu inspiratsiooni anda oma kogemuse põhjal. Aitäh Astridile, annan see nüüd. Tere, mina olen Astrid Sildnik. Ma olen Kose gümnaasiumi saksa keele õpetaja ja õpetan ka väikeklasse, aga selle veebiõppega on mul kogemus aastast 2006. Vabandan, hääl on täna natuke ära. Ja tegelikult on praktika praegu nii rahvusvahelisel tasandil kui siis ka Eesti tasandil. Et olen olnud tundides, mis on siis algasid teisipäeviti kell 9 Bratislavas, Viinis, Kosel ja vahel ka Põlvas. Ja siis meil oli see tööjaotus selline, et õpetajad oli iga maaõpetaja siis valmistas 1 tunni ette koos oma õpilastega. See oli päris huvitav kogemus. Siis olen teinud ka oma koolis neid tunde, et saksa keele tunnid ju tavaliselt on siis kas päeva esimesed või siis näiteks gümnaasiumis 7. või 8. tund. Et siis aeg-ajalt tegime need tunnid nii, et õpilased olid kodus, mina olin kodus ja siis olid need tunnid veidi elavamad, kui nad oleksid olnud õpiku ja töövihikuga seal koolimajas. Ning muidugi siis ka lisaks sellele see koroonaaeg või COVID-i aegne õpe. Aga õnneks selleks ajaks oli juba päris palju kogemust, et saime toime sellega. Et tegelikkuses on sellel õpetamise vormil on praeguses olukorraski suur tulevik. Lihtsalt see tuleviku saabumine on nüüd siis minu jaoks võtnud aega 18 aastat, aga ta on kohal. Ja mis puudutab hüperlokaalse klassiruumi projekti, siis seal nagu Elingi, et olime siis ekspertidena ja analüüsijatena. Tänan. Aitäh. Ma mõtlesingi, et kuidas seda tänast kohtumist üles ehitada, et võib-olla alustuseks vaatamegi siis konkreetselt seda 2 aasta tagust projekti.
Siis arutleks võib-olla selliste üldiste veebis õpetamiste kogemuste ja parimate praktikate osas. Ja nüüd, kui see projekt on saanud nii palju sellist meediakajastust, et siis panin endale ka kirja mõned sellised küsimused või natukene nagu provokatiivsed valearusaamad, mis minu arust nagu siin kõlama on jäänud, et vastame ka neile. Aga lähme siis alguses selle 2 aasta taguse projekti juurde, et selle te juba vastasite ära, et sellise eksperdi rollide võtsite. Et kui te vaatasite neid kursuse materjale ja ülesehitust, siis mis teile sealt silma jäi, et mis läks tollal hästi ja mida oleks saanud teha paremini? Ma alustan siis, et ma olen nagu, et see, mida me nagu konkreetselt vaatlesime ja millest me tegime siis pärast kokkuvõtte, et ma natuke nimetan ka seda, et tõepoolest me vaatasime kõigepealt kursuse sisu ja ülesehitust, me vaatasime kogu selle kursuse läbi, kõik need projektid, kõik need programmid, mis sellega seotud olid, siis vaatasime vastavust aine ja õppekavale, vaatasime ka seda, et mis selle kursuse siis uudsus või mis selle eelis on, eks ole, et jälgisime juba läbivalt ka seda. Ja kursuse vajalikkust loomulikult, eks ole. Mina uurisin siis piloodis osalenud õpetajate tagasisidet ja juhtõpetaja Kätlin Jürna siis tegelikult ka ilmselt üle-eelmises videos, eks ole, mis inspiratsioonivideo natukene mainis ka seda, kuidas siis ta õppijatelt tagasisidet sai. Ja ma intervjueerisin siis ka Kätlin Jürnat, seda juhtõpetajat, kes läbi viis selle pilootprogrammi. Ja püstitasime siis tegelikult need ülesanded, vaatasime, et mis me siis nagu saame. See oli tegelikult väga-väga põnev tegevus ja mul on ka natukene nagu siin tegin väikseid märkmeid, et meenutada, sest et tõesti, mis siis ongi 2 aastat juba möödas ja tegelikult ootus oli see, et see oli piloot, et hakkab kohe minema, aga tundub, et niisama lihtsalt need asjad ei käi. Aga mida me siis nägime, et tegelikult minu jaoks oli väga positiivne see, et selle programmi või selle aineõppe raames oli võimalik suurepäraselt toetada üldpädevusi. Ja ma isegi tooks mõned asjad välja, mis võib-olla on need, mida võib ka inspiratsiooniks nii-öelda endale linnukesena märkmeks panna, et see on see asi, mida kindlasti tuleks järgida ja mis positiivsena tegelikult tuli sealt välja. Et kursuse raames oli loodud tingimused õppijale. Olid loodud sellised tingimused, et tegelikult iga tunni, see oli nagu struktuuris juba kenasti sees, seda peab võib-olla veel enam arvestama, aga see tuli sealt välja, et on selline turvaline rutiin. Kui iga tund, kui ta algas, siis tegelikult selleks oli nii-öelda häälestumise aeg. See tund ei hakanud kohe peale, et ma jään 3 minutit hiljaks, vajutan klõpsti, eks ole, või umbes niimoodi. Vaid et tegelikult kursus hakkas peale nii, et natuke olid mõned minutid seal aega, sa said häälestada, sa said endale selle ruumi tekitada, kuidas ma seal olen. Kõik need tingimused, mis on hästi-hästi oluline. Ma arvan, et see on see, mida tulebki tegelikult silmas pidada ka tulevikus nende kursuste loomise puhul. Ja teine väga oluline asi oli pauside tegemine. Et see paus peaks olema mõtestatud, aga igal juhul peaks ta olema see, mis annab korraks puhkust, mida ütleb Grete Arro meil õppimise puhul. See tuli sealt kindlasti positiivsena välja. Need on siis nüüd üldoskused, aga kui üldoskused on toetatud, kui see õhkkond on loodud, siis saab õppimine minu jaoks nagu toimuda. Mis veel oli suurepärane see, et tegelikult lisaks sellele kursusele oli ka tegelikult nagu veebikeskkonnas kursus, kus siis oli võimalik tegelikult vaadata järel neid videosid. Videote jaoks olid eraldi küsimustikud selleks, mis olid toetavad küsimustikud. Samamoodi siis ka see lõpuprojekt, mis antud juhul ühiskonnaõpetuse puhul matemaatikas võivad olla mingisugused muud võimalused, aga selle puhul, mida me jälgisime, see oli tegelikult samm-sammult läbi mõeldud. Iga projekti vaheetapis olid vaheküsimustikud, enesehindamise küsimustikud. Kõik see oli minu meelest ikkagi väga hästi läbi mõeldud. Ja ma ei tea, võib-olla praegu on see koht, kus Astrid saab ehk seda täiendada. Neid positiivseid asju on seal veel, aga võib-olla praegu see, et lihtsalt minu jutt väga pikaks ei läheks, et Astrid saab täiendada seda oma vaadet.
Mina tegelesin tookord natuke rohkem õpilastega ja nende arvamusega, et tegin ka väikese küsimustiku lisaks ja õpilastele see õppimisvorm sobis hästi. Et nad valdavalt ütlesid, et see on õppimiseks hea keskkond ja et nad õppisid selles keskkonnas võib-olla isegi paremini, kui nad seda klassiruumis oleksid teinud. Mis nüüd natukene murelikuks tegi juba tookord, oli nüüd see oma õpetaja küsimus, mis paraku praegu ka selles suures diskussioonitormis, mis selle projekti ümber on tekkinud, on siis keeruline vastata. See tähendab seda, et tegelikkuses nendes koolides, klassides, kus on ikkagi see õpetaja olemas või ka näiteks abiõpetaja või ka miks mitte mõne teise aineõpetaja, see võib ka ju näiteks füüsika või keemiaõpetaja olla, et seal oma kohapealne õpetaja peaks olema rohkem kaasatud kindlasti. Sest selle projekti miinus oligi see, et oma õpetajad olid pigem nagu pealtvaatajad ja siis üks õpetaja kurtis ka seda, et ei olnud ka juurdepääsu, et neil puudus oma õpilaste tulemustest jooksev ülevaade, et see oli nõrkus. Aga muidu õpetajatele ju, nagu Elingi ütles, et õpetajatele tegelikult see sobis. Lihtsalt nüüd tulebki see kaasamise ja koostöö küsimus. Et kui see programm üksikasjades välja töötatakse, et siis kindlasti peab jätma ka olulise rolli siis sellele kohapealsele. Ma vist praegu oma jutuga juba natukene tõttasin ette. Sisuliselt olid need tunnid hästi huvitavad, aga muidugi erinevalt näiteks matemaatikast ja füüsikast on muidugi see teema, et see sisu, et selle kursuse sisu vananeb tõesti kiiresti, aga vaatasin eile kõige esimesi tunde ja mulle tundub, et näiteks Toomas Hendrik Ilvese sissejuhatav kõne sellele kursusele, et see on praegugi väga aktuaalne ja tegelikkuses, kui nüüd mõelda nende ainete peale, mis võib-olla ajas nii palju ei muutu ja millele saab ka panna siis neid uusimaid teadmisi juurde, aga põhisisu jääb samaks, et siis võib-olla see kasutegur on isegi suurem. Tänan. Ja nii palju häid punkte. See on jah, nagu Astrid just, kui sa ütlesid seda, et õpilaste küsimustikust tuli välja see, et neile väga hästi sobis, siis minu arust see läheb otseselt vastuollu osade võib-olla valjumate kriitikutega, et kes võib-olla tõesti said koroona ajal väikese trauma, ja kes seetõttu näevad igasugust sellist veebiõpet hästi sellise negatiivsena. Et ma ise kogu aeg ka meenutan seda HTM-i ja Tallinna Ülikooli läbi viidud uuringut juba koroona esimesest lainest, mis näitas seda, et kolmandik õpilasi sai paremini hakkama distantsõppel kui kontaktõppes, kolmandik õpilasi kehvemini ja kolmandikul polnud vahet. Aga arvestades, et tollal ju see sisu ei olnud kaugeltki mitte nii põhjalikult ette valmistatud, õpetajad ei olnud ette valmistatud, et siis nüüd on see teisiti. Jah, Astrid? Tegelikult tahan siia veel ühe uuringu tulemused juurde lisada, et tollel esimesel koroona kevadel tegi ka Eesti Haridusfoorum tegi selle kohta uuringu ja päris suur valim oli nii õpilaste, lapsevanemate, aga ka õpetajate hulgas ja ka seal oli palju selliseid õpilasi, kes tegelikult neile see meeldis, sest nad said oma aega ise paremini planeerida. Muidugi praeguses projektis see võib-olla ei jää esimesele kohale see oma aja planeerimise teema, aga sellel positiivset oli rohkem ja tegelikult
see suhtarvud tulid ka umbes nii, nagu Tallinna Ülikooli uuringul tulid, aga siis me peame arvestama, et seda on umbes 1/3, kellele absoluutselt ei sobi. Ja võib-olla nüüd on isegi vähemaks jäänud, sest koroona ajal me peame arvestama ka seda, et lapsed olid kodudes, nad ei saanud liikuma, sõltus sellest, kuidas majanduslik olukord oli, et see mõjutas kindlasti palju rohkem kui näiteks koolis seda õpet teha. Just. Aga jaa, et natukene võib-olla hüppakski nende nagu küsimustega nüüd sinna, mis võib-olla meediast ka on välja toodud, et rääkisite natukene juba erinevatest nendest nagu kaasamistest, aga läheks sellega rohkem sügavuti. Üks kommentaar oli ka see, et veebiõpe, et see on justkui ainult loeng ja teleri ees noored ei õpi. Kuidas teie seda kaasamist ja nagu ette kujutate ja näete, et mis need parimad praktikad on, et mida meie õpetajad nüüd, kes konkursis osalevad, ka võiks silmas pidada? No ma kohe ütleks võib-olla tegelikult isegi sellesama pilootprojekti baasilt, et mida me ju vaatlesime seda, et kuna meil oli ju selleks ajaks ka teada, et oli palju probleeme Covidi perioodil sellega, et kuidas õppijaid kaasata, et tegelikult see ongi see vaade võib-olla, et ainult ekraan ei õpeta, kui sa tõesti mitte midagi muud selle jaoks pole teinud, kui ainult lülitad ja avad nii-öelda masina ja hakkad rääkima, et kindlasti on see võimalus tunduvalt interaktiivsemalt ja aktiivõpet nii-öelda kasutada ja seal oligi juba see, et näiteks ma lugesin ühte praegu oma seda nii-öelda väljavõtet, et kui hästi ja lihtsalt olid asjad seletatud, sest et õpetaja selle jaoks, et seda programmi kokku panna, võtab ennast ka väga kokku ja vaatab, et mis see on oluline, mis on ebaoluline. Et tihti me räägime palju ka seda ebaolulist ja vahtu sinna juurde, aga et seal oli näha, et see pani nagu õpetaja mõtlema seda tehes. Ja teine asi oli see, et me isegi märkasime, Astrid, kui sa mäletad, et seal oli võimalik isegi toetada õppija teaduspõhist mõtlemist, mitmesuguste pollide, vaheküsimuste, vaheanalüüside õpilasele aktiivõppe meetoditega nii-öelda mõtte käivitamise teel. Ja teine asi oli see, et isegi väärtuspõhine mõtlemine on meil kirja pandud, et väärtuspõhist mõtlemist, ja tollal oli ju ka see, et seal olid pilootkoolidena olid seal ju ka vene õppijad sees, eks ju, et tegelikult see keeleprobleem ja keele teema tekkis meil ka seal kohe, et tegelikult see on üks hea võimalus ka tegelikult toetada ja leida neid mitmesuguseid ideid, kuidas tegelikult ka üleminekukoolidele nii-öelda pakkuda seda. Et võib-olla ainukene asi on see, mida ma praegu ise siin mõtlen, on see, et see piloot oli tol ajal gümnaasiumi õppijale ja sealt me nägime, et see programm toetas väga ennast juhtivat õppijat, et kui seda praegu mõelda 7.–8. klassid, et see on võib-olla see kõige keerulisem vanuseaste, et siin on nüüd võimalus seda ennast juhtivat õppijat tõesti toetada ja kui nüüd see meeskond, kes seda hakkab tegema ja kindlasti ma arvan, et neid sisendeid ja seda materjali, mida meie analüüsisime, on võimalik nendele toeks anda ja kõik need soovitused ka, mida praegu me selle lühikese webinari jooksul ju tegelikult ei jõua täpselt läbi rääkida, et mina ütlen küll, et kui fookus panna sellele, et mis me saame nüüd matemaatikast, kuidas me saame tegelikult elustada seda matemaatikat, ma arvan, et siit võivad veel väga huvitavad meetodid sündida. Pigem nagu näha seda, et milline see võimalus on, mitte öelda ei, see ei kõlba mitte kuskile, et isegi klassiruumis ei jõua nagu aine hästi kohale, mis me siis räägime sellest, et mina usun küll õppijasse ja ma usun ka innovatiivsesse õpetajasse. Võib-olla tuli nüüd selline ergutuskõne, aga ma arvan, et seda on ka vaja. Mulle alati meeldivad ergutuskõned. Jah, just. Ja Elin või Astrid, et kuidas sina seda näed? Tegelikult annavad need kaasaegsed sünkroonõppe keskkonnad ju suurepärased võimalused nii nii-öelda loengu pidamiseks kui siis ka ettenäitamiseks, aga ka õpilaste haaramiseks. Et Elin tuletaski siin praegu hästi meelde seda,
kuidas küsimusi esitati. No, põhimõtteliselt oli see Slido keskkond, aga see ikkagi, sellest on abi. See tähendas, et õpilasi hoiti kogu aeg kaasas, et keegi ei saanud nii-öelda magama jääda sinna vahepeal. Ja seda on võimalik ka näiteks neid samu kirjalikke ülesandeid lahendada üheskoos näiteks või paaris. Seda kõike on võimalik teha nende vaheruumidega, mida ju enamus keskkondi praegu pakub, Zoom näiteks ja Microsoft Teams, et see kõik on võimalik ja seda on võimalik ka palju aktiivsemalt kasutada, kui seda võib-olla siiani on julgetud teha. Muidugi see on see esialgu selleks, et neid 7. ja 8. klassi õpilasi harjutada sellisele koostööle ja et seal breakout ruumis ei muutuks lihtsalt mingiks nalja tegemiseks, eriti kui on erinevate koolide õpilased, aga seda on ju võimalik, et õpetajal on võimalik iga hetk vaadata, kuidas seal õppimine toimub. See oht muidugi tõesti on esialgu, aga see tähendab, et kui selline õppetöö toimub, siis on reeglid väga hästi kindlaks määratud ja kõik teavad ka, et nende rikkumisega on mingi tagajärg, et mitte lihtsalt, et ta hea küll praegu kuulab, aga siis teeb edasi. Et see on nüüd see distsipliini moment kindlasti siia juurde tuleb mõelda, kui see muutub selliseks õppeks, mis tõepoolest ongi nagu päris õpe, ta ongi päris õpe ja see teadmine on vaja viia õpilasteni, et see on päris õpe, et see ei ole TikTok. Ja ma ütlen ka kohe siia juurde, et tegelikult on ju selleks, ja see oli ka selles kursuses täiesti olemas, et selleks on need materjalid, mis õpetaja välja töötab. Kursuse hindamismaatriks, tunni planeerimise töölehed, rühmatööde planeerimise töölehed, kõik ettevalmistused, etapid, punktid, hindamised. Et on võimalik luua ka mingi meetodite varamu tegelikult selle kursuse tegemise raames ja tegelikult teha sellised töölehed, et kuidas siis on võimalik lihtsustada veebitunnis osalemist, et mis seal on siis lühikesed õppevideod teemade kinnistamiseks ja nii edasi, et no neid võimalusi on tegelikult tohutult. Ja näiteks seesama keelebarjääri teema, et no see on meile tuttav, Maria, eks ole, et kuidas siis see keelebarjäär võib distantsil mingil määral tekitada seda, et sinna ka breakout ruumi tuleb õppija, kes lihtsalt ongi vait ja kuna ta ei saa aru ja ta ei saanud aru ka võib-olla küsimusest ja ei julge ka ennast väljendada või see ei pruugi isegi breakout ruumis olla üleüldse. Ka selleks on võimalik tegelikult leida ja need juhised on tegelikult täiesti olemas ja kui õpetaja töötab oma ainest lähtuvalt kõik need materjalid välja, et see ettevalmistus on selge see päris selline korralik, aga kui see ettevalmistus on hästi tehtud, kasutades nüüd ütleme sedasama eksperthinnangu soovitusi, siis ma usun, et see kõik on väga võimalik. Jah, no mis me olemegi mõelnud selle käesoleva projekti raames on jah, et küll nüüd detsembri lõpus on konkursi tähtaeg, aga märtsis esimesed kursused vast alustavad, aga selleni me saame tekitada kogu selle teema ümber ka niisuguse kogukonna ja toetada neid valitud tiime täiendavalt ja ma näen, et kui see asi on edukas, siis võiks ka selliseid konkursse enam nagu hiljem ka tekkida, et jah, üldse need parimaid praktikaid kokku tuua ja seda valdkonda kasvatada. Ja ma näen, et selle keelebarjääri juures tõesti, Elin, mis sa välja tõid ka, et kui need materjale luua, läbi mõelda, miks mitte teha õpilastele juba varakult kättesaadavaks, siis see annab neile vast isegi ka nagu paremad võimalused ja eeldused sellest keelebarjäärist ülesaamiseks, sest et on aega ja võimalust omal ajal juba natukene valmistuda. Et jah.
et minu meelest annab seda sorti kursuse loomine ikkagi nagu suurema fookuse sellele, et kuidas ma saan seda õppimist toetada ja õpetaja on ise ka rohkem toetatud läbi selle, et see on igal juhul super kogemus nüüd nende inimeste jaoks, kes võtavad ette seda tegema hakata. Ma arvan, et see on selline vastastikune õppimine, ütleme ka aineõpetajana ja kõik see infotehnoloogia, ma arvan, et see on igal juhul väga nagu arendav. Rääkimata sellest, et millise olulise sammu me Eesti hariduses sellega edasi astume. Aga üks teema, mis meil natuke nagu juba on läbi käinud, aga ma tõstaks eriti esile, et siin 7. ja 8. klassidega on koolijuhid ka just seda õppija motivatsiooni või selle kohatist puudumist välja toonud. Et kas teil on mingeid mõtteid ja soovitusi, et mida need õpetajad kindlasti võiksid silmas pidada või katsetada selleks, et seda motivatsiooni maksimaalselt toetada või nagu teha õpilastele selgeks, et see on ikkagi päris asi, mitte sihuke suvaline olemine? No ma jäin ootama, et äkki Astrid tahab öelda, aga et mina võin küll öelda, et esiteks peaks see olema igal juhul selline sõbralik ja toetatud kogu see protsess, et mitte hirmutada, vaid et pigem tõepoolest anda kõiki neid võimalusi, kui õpetaja on mitmed toetavad materjalid välja toetanud, et need materjalid oleksidki sellised, ära pelga valesid vastuseid, ära karda, et see minu meelest matemaatika on selline eriline mõtlemisviis, mida me tegelikult vajame kõik inimesed. Me ei pruugi minna mingeid tehnikaalasid õppima edasi aga et seda on elus igatepidi vaja, et see palju avardab maailmapilti, et leidagi need võimalused, et õppija tegelikult saab aru, et see on tema jaoks oluline. Et mul on endal kokkupuuteid sellega muusikaõpetajana, kui klassiruumis on õppijad, kes ütlevad, et ma ei plaani muusikuks saada, mul ei ole see oluline, et see on minu jaoks aja raiskamine. Ma olen tegelikult kogu oma teadliku õpetaja elu nii-öelda leidnud neid võimalusi, kuidas toetada tegelikult ja öelda õppijale, et minu aine on ainult vahend, et sinust nii-öelda, sind kui inimest toetada ja avarda seda maailmapilti, kui nagu kõik need vahendid on välja töötatud sellest lähtuvalt. Ja sellest lähtuvalt, et õpetaja ise ennast ka siiski ei unustaks, et mis on nagu, ja seal tekib see nagu see koostöö, et kui mina õpetajana tunnen ennast hästi, siis need, kes minuga koos on, tunnevad ka ennast hästi, et minu meelest kui see põhimõte nagu töötab ükskõik millise materjali väljatöötamises. Ja mina ikkagi väga tahaks, ma olen ise lõpetanud, minu keskkooli haridus on, ma olen Tallinna Reaalkoolis käinud matemaatika, füüsika eriklassis, ma ei mäletagi, kuidas meil nimetati seda tol ajal, sest see minu õppimise aeg jääb väga-väga kaugele, aga ma ütlen, et minu kui muusikaõpetaja suur tugi on see, et ma olen tegelikult eriklassis õppinud füüsikat, matemaatikat, et ma oskan tegelikult neid seoseid luua ja kui see seoste loomine on kõikides nendes materjalides ja mõtlemises sees, et ma arvan, et sellest on juba väga palju kasu. Ma ei tea, kui väga ma su küsimusele nüüd vastasin, aga et see selline nagu laiem maailmapilt seal taga on oluline. Mulle hästi meeldib just see mõte, et see õppimine ja õpetamine on koostöö õpetaja ja õpilase vahel, ja nagu anda seda vastutust just õpilasele. Muidugi kriitikud ütlevad, et kui palju need õpilased on valmis seda vastutust võtma, aga samas kui keegi seda neile kunagi ei anna, ega need vastutuse võtmise oskused ka ei arene. Et jah, seda nii-öelda mõõdukalt kasvatada, ma arvan, et see on üks selliseid vahvaid alameesmärke või alamsiukseid väärtusi, mis me selle projektiga ellu toome. Et võib-olla see pingutusvõime kasvatamine läbi hea tahtlikkuse.
et läbi heatahtliku suhtumise õpilasesse, et me ei suhtu, et matemaatika on talle niikuinii keeruline ja ma pean talle kuidagi nagu suruma selle, vaid et see peaks olema tõesti see, loomulikult peabki tasakaal olema ka see, et kuidas ma saan kontrollida neid, mida ta on omandanud ja see tegelikult on õppijat toetav, mida rohkem me neid samme teeme, et kuidas sa sellest aru said ja neid toetavaid vahendeid välja töötame, seda paremini tegelikult see koostöö toimib. Tunneb õpetaja sellest rõõmu ja tunneb õppija ka, isegi kui tal see esimese korraga kohe välja ei tule. Et siis on õpetaja jaoks see väljakutse leida neid toetavaid meetodeid. Et ma arvan, et see on igal juhul selline vastastikune areng ja kui me seda selliselt võtame, siis sellest saab sündida mingi hea asi. Aga kui ma siin korra selle tagasisidestamise ja küsimuste... Astrid, kas sul oli kohe kommentaar? Ja, et see veebivariant annab võib-olla võimaluse koostada selliseid animatsioone näiteks ja selliseid elulisi näiteid, kus on õpilane ka näeb, et tõepoolest, et seda matemaatikat ongi vaja. Või tal tekiks näiteks küsimus, et kuidas kasvava puu kõrgust näiteks mõõta. Et selliseid mõnusaid ülesandeid saaks näiteks koostada, et siin praegu läks fantaasia lendu, et näiteks kui on mitme kooli õpilased, et siis kui pikk on nende pargis kasvav kõige pikem puu näiteks ja siis ka pindala ja kõige selliste mõõtmistega ja ka protsendid ja kõike seda annaks neile võib-olla palju paremini selgitada, kui see tahvli ees kriidiga võimalik on või siis hea küll tänapäeval markeriga. Et see oleks, mis tekitaks motivatsiooni ja neile võiks ka anda mingeid praktilisi ülesandeid, et matemaatika ülesanded kui keemia või füüsika katsed, et nad saaksid päriselus katsetada ja pärast võrrelda neid omavahel. Jaa, väga nõus. Ma kusjuures selle projekti ettevalmistamise raames ka keelemudelilt küsisin, see oli vist ruutvõrrandite kohta, et millistes valdkondades seda rakendada saaks ja millistes valdkondades seda ülesannet samasugust nagu ülesande püstitust arvutuste või valemi mõttes teha saaks, aga et siis see nii-öelda tekstülesanne või valdkonnad on erinevad, et kellele pakub huvi, ma ei tea, majandus või füüsika või midagi sellist, et see oli hästi huvitav ja miks mitte võib ka teha niimoodi, et küsida õpilastelt nende huvide kohta ja siis seda sisendit arvesse võttes neid ülesandeid või seda nii-öelda ülesannete valikut võib-olla isegi laiendada, et kui neile tõesti, ma ei kujuta ette, mingi ütleme lihtne majandus- või ettevõtlusteema, et kui nad tahavad seda mingisugust tulusust või optimaalset punkti välja arvutada, et siis kasutada just enam neid kontekste, mis nendele huvi pakub ja ongi, et nende nüüdse olemasoleva tehnoloogiaga on see samade ülesannete ümber raamistamine uude valdkonda nii palju lihtsam, kui ta varem oli. Et jah. Aga nii, mul oli küsimus ja, et natukene sellest juba rääkisime, aga et seda veel eraldi esile tõsta, et tagasisidestamine ja küsimuste küsimine, et kuidas teie siis näete, et see võimalik on üle veebi või mis on kohe sellised head soovitused, mida ta annaks? No, mina näen läbi selle, et kui seda kursust kokku panna, see tuleks kohe sinna struktuuri nii-öelda sisse mõelda, et õppija oleks kohe võimalikult kaasatud. Et isegi kui on uus teema, ka seda, et seda me ju kasutame õpetajatena nii ehk naa, et mida sa sellest juba tead ja et kui õppija ise saab seda ainet luua, siis tegelikult need küsimused tekivad või need küsimused tulevad esile, meil on tegelikult alati mingi väga erinev seltskond, et nii nagu me teame, erinevad põlvkonnad, on ka erinevad klassid, on erinevad grupid, et seal on alati mingisugune nii-öelda oma dünaamika, et
kuidas sealt nagu teada saada, mis teda toetab kõige paremini. See on õpetajale niisugune otsene tagasiside ja noh, sealt saavad need sammud olla jällegi, et sealt seda kaudu seda õppijat ma saan toetada edasi. Aga no ma ei tea, Astrid võib-olla ütleb midagi konkreetsemat, et missugused on need head veebikeskkonnas tagasisidestamise, reflekteerimise võimalused. No seda on võimalik teha kohe kas chatis näiteks, aga siis võib ka kasutada neid interaktiivseid vorme. No siin esimesena muidugi, mis on kõige populaarsem Google vormis, et see tagasisidestamine võib olla juba enne ette valmistatud. Et peale tunni lõpus, et kõik siis, no võib öelda, et annaksid nagu üldise tagasiside, et kuidas nad tunnis kõige paremini õppisid ja mis neile oli lihtsam või kergem, mis oli raskem ja siis ka mõned ülesanded sinna juurde. See oleks üks võimalus. Ja ma hakkasin mõtlema ka lõimingu peale, et ei pea olema ainult matemaatikaõpetajaid, vaid näiteks 7.–8. klassis juba võib sinna juurde tuua loodusõpetuse, et see võiks olla üks variant, kus õpetajad teeksid ka aineüleselt koostööd, aga see on muidugi nüüd tulevikuunistus, et praegu peame siis saama kõigepealt selle käima, nii nagu ta oleks matemaatikas. Üks mõte veel, et tegelikult reflektsiooni hästi oluline osa on ju õppija enesehinnang. Mitte enesehinnang, vaid enesehindamine. Et tegelikult on hästi olulised need sammud, et tal on kogu aeg võimalus vaadata ja iseendale öelda, et ta õpiks läbi selle õppimise kõigepealt iseennast tundma, et ta teaks, missugune õppija ta on. Need on need samad üldoskused ja ennast juhtimise sammud, mida ma saan läbi selle matemaatika. Ja igal juhul, nagu Astridki ütles, et see seoste loomine, tõepoolest, et see ei ole ainult matemaatika, vaid et matemaatika on meie elu igas osas, et kui need seosed sinna kokku tuua ja ka võib-olla sinna reflektsiooni küsimustikke selle sama eluga seonduvaid küsimusi sisse pikkida. Aga need võimalused veebis on ilmselt väga mitmekülgsed. Ma arvan, et ma ei ole võib-olla see parim spetsialist seda ütlema, mis kõik need võimalused on. Ma usun, kui see meeskond kokku tuleb ja seal on nii infotehnoloogia kui siis ainespetsialistid koos, et ma arvan, et sealt sünnib huvitavaid versioone, mida saab ka teiste õpetajatega jagada. Mul tuli kohe nii palju mõtteid. Esimene meelest ära ka teise tulemisega, aga ma ütlen siis kähku teise ära, enam kui see meelest läheb. Et mulle väga tegelikult Elin meeldis see mõte, et jah, et see, et anda õpilasele ise mõelda, et kus ta seda kasutada ja rakendada saab. Ja mis on minu arust parim selle puhul on just see, et see on loovülesanne. Et kui sa annad mingisuguse ülesande ette, et kui seal on ainult üks õige vastus, siis on väga lihtne, et üks teeb ära ja kõik teised kopeerivad, aga ka matemaatikas ma näen, et saab teha selliseid loovülesandeid, et tehe ja vastus on sellised, seda me kõik teame, aga kus on see, kus see valem võiks rakenduda ja vaata, seal ei saa olla seda, et kõik annavad sama vastuse, et pigem peab olema just see, et igalühel on erinev vastus ja ka siin on täitsa okei, kui nad lähevad seda sealt ChatGPT-lt küsima, aga jälle, siis nad peavad rakendama sellist kriitilist mõtlemist ka selles osas, et kui palju õpilasi selle esimese vastuse siis sinna kopeerib, et jah, neid nagu võimalusi on siin palju ja kui mul tuleb see esimene mõte meelde, siis ma annan teada, aga praegu ta kadus. Et jah, aga ma tulen Astrid tagasi ühe su selle natuke varasema kommentaari puhul, et sa ütlesid, et saab olla midagi enamat, kui see natukene sihuke võib-olla intrigeeriv küsimuse püstitus, et saab olla veel midagi enamat kui ainult õpik ja töövihik. Et kas see siis ei olegi sinu silmis haridussüsteemi ideaal, kus on kõik istuvad klassiruumis ja lohistavad töövihikut täita? Minu ideaal see kindlasti ei ole, aga küllalt palju on neid õpetajaid, kelle ideaaliks seda võib pidada, et seda me oleme nüüd terve nädalaga ajakirjandusest lugenud. Ja ma mõtlesingi selle peale, et tegelikult võib-olla oleks vaja üks selline
ma ei teagi, kuidas see üritus võiks olla, et kutsudagi õpetajad kokku ja siis rääkida sellest ja kaasata neid, et kui nüüd on lausa Kuku raadios siin keskpäevatunnis laupäeval öeldi, et umbes ka, et see on nüüd saatanast, mis nüüd siin välja on jälle mõeldud, et siis, et nad pakuksid need oma head variandid, et kuidas lastes seda matemaatika huvi äratada ja kuidas neid matemaatikaõpetajaid juurde saada ja kuidas see olukord ära parandada siis ilma selle veebiõppeta, et tahaks nagu vastuseid saada, sest ma olen muidu võrdlemisi rahulik ja demokraatlik inimene, et minu meelest on väga hea, et õpetajatel on ka erinevad vaated õpetamisele ja see teebki selle õpilaste jaoks ka tegelikult õppimise põnevaks, sest nad näevad, et on erinevaid variante millegi õpetamiseks või õppimiseks. Aga nüüd selline turm tuli, kus tõesti ei ole nagu tahetud aru saada. Ma ei saa ütelda, et ei teataks, kuidas see veebiõpe võiks toimuda. Paljudel on ju oma lastega kodudes koroona ajas see kogemus olemas. Et lihtsalt, et sooviks neid häid nõuandeid ja praktikaid, et tõepoolest ei oleks vaja siis seda tehnikat võtta, et see on nüüd see teema. Et kritiseerida on hästi hea ja mida efektsemad laused kokku panna, et seda ägedam tundub, aga see kahjustab praegu mitte ainult siin seda üldist arutluskeskkonda või diskussioonikeskkonda, vaid see kahjustab tegelikult usaldust üldse selle veebiõppe vastu. Ja siia toon näite, mida on Saksamaal teaduslikult uuritud, et kui näiteks eriti tüdrukutele, et kui õpetaja ütleb, et sul see matemaatika on jah siin 3, et ega tüdrukud ju tegelikult matemaatikast midagi aru ei saagi ka, et sa oled isegi tubli olnud. Et siis see on võtnud õpilase motivatsiooni alla ja see on ka võib-olla üleüldse matemaatika õpetamisel siin Eesti keskkonnas. Liiga palju räägitakse sellest, kui kole ja raske ja õudne see matemaatika on ja seda on raske õppida ja kõike seda, aga tegelikult on matemaatika põnev. Minul on õpilased, kellele matemaatika meeldib ja mulle endale ka väga meeldis, kui ma koolis käisin, mis sellest, et ma küll õppisin filoloogiks, aga matemaatika meeldib mulle siiamaani vahetevahel, isegi võib-olla lahendan mõnda ülesannet, kui tundub kuidagi põnev olev. Et see kuvandi muutmine ja siis selle kommunikatsioonikeskkonna muutmine on praegu väga olulised, sest need, kes on kõige vähem süvenenud, nendel tavaliselt on kõige kõvem ja teravam hääl. Ja täitsa nõus ja seda nagu suhtumist ja raamistamist, ma arvan, see tuleb natukene selle motivatsiooni toetamise juurde tagasi, aga ma olen täitsa nõus, et kui klassiruumis õpetaja ütleb, et see on keeruline ja et kõik ei saagi aru või selliseid negatiivseid kuvandit loob selle aine suhtes, mida ta õpetab, siis see mõjub ka. Et minu arust see küsimus, et kuidas mina õpetajana oma õpilaste motivatsiooni ja eneseusku toetan, võiks olla iga õpetaja sihuke harjutus võib-olla ennem igat tundi, et need sõnadel on suur selline võim ja mõju. Aga kui siin nagu nendele punktidele, mis siin meediast ka on kõlama jäänud, viimase küsimusena ka natuke tähelepanu pöörata, et kas teie arvate või kardate, olles õpetajate liidus liikmed ja juhatuses, et kes siin, kuidas, ma tean, et Elin, sa ei ole enam, aga see on ka okei, et kas te näete ohtu õpetaja sellisele ametile ja rollile, või pigem kuidas teie näete, et see selline traditsiooniline kontaktõppes õpetamine ja veebi õpetamine omavahel kokku sobivad?
No kui me siin kordamööda räägime, siis ma võtan nüüd, et lihtsalt juba oleks natukene ekraanipilt elavam, et see on ka hästi oluline muideks jälgida tunni ajal, et see mitmekesis on ja puhkamise momendid on juures. Mina ütleksin küll seda, et no, miks ma siin räägin, et see tegelikult ja miks ma siin olen, see võimaldab arendada seda, et see mulle tundub, et see on nagu võimalus kõiki neid huvitavaid matemaatika elustamise ja eluläheduse matemaatikaga kokkutoomise klassiruumi jaoks, et see on see võimalus, kus me saame seda teha ja ma arvan, et sellest ei ole mitte ainult matemaatikaõpetajatele kasu, ma arvan, sellest on kõikidele õpetajatele kasu. Kui me võtame ette ja pingutame midagi niisugust teha, sest praegu on tegelikult see koht, et kui nagu Astridki ütles, et õpilased andsid tagasisidet, et neile see väga meeldis. Et tegelikult õppijate ootus on, et mingi selline muutus tuleks, kus nad tõepoolest tunnevad ennast ka koostööpartnerina, nagu me siin ennemgi rääkisime. Ja kui me oskame neile võimalusi pakkuda, et nad saavad olla koostööpartnerid oma õppimises või selles koostöös õpetajaga, et no ma ei tea, mis see parem saaks olla. Ja see on üks võimalus seda teha. Mina näen siin küll palju võimalusi õpetaja arenguks ja õpilase arenguks ja Eesti hariduse arenguks. Me tegelikult tõime, mul on siin ka kuskil vist kirjas, et mis nagu konkreetselt tegelikult selle kasu oli. Lisaks sellele, et tegelikult meil on õpetajate nappuse probleem ja miks me üldse räägime, kuidas üldse saab olla see, kui pakutakse võimalus välja. Ja ma näen tegelikult siin hästi palju nagu arendamise ruumi. Minu meelest, et nendes klassiruumides võiksid ju tegelikult olla praktikal olevad üliõpilased ju täiesti need abiõpetajad. Ma näen tegelikult seda ülikooli ja kooli koostööd siin. Ja no rääkimata sellest koostöise õppimise ja õpetamise nii-öelda täiesti teisele arengutasemele viimist, et siin on hästi palju asju, mida siit on võimalik nii-öelda kaasa võtta selle projekti nii-öelda rakendumisel. No mina kummutaksin praegu selle väga levinud väärarvamuse, et veebis õpe ei ole kontaktõpe. Ta on samamoodi kontaktõpe nagu seal klassiski, sellepärast et heas veebitunnis on õpetaja ja õpilased kogu aeg omavahel sünkroonis, et õpetaja, kui ta midagi seletab, õpilastel on tegelikult ju võimalus küsida, et see on samamoodi kontaktõpe, et see, et siin ekraan on vahel, et see ei tähenda seda, et see oleks nüüd nagu vanaaegne telekool, kui Lauri Leesi tegi prantsuse keele tunde, mis olid hästi põnevad, aga seal tõepoolest oli siis võimalik võib-olla reageerida ainult nii palju, et saatsid kirja telemajja. Et see praegu ei ole enam ju selline, et see on kontaktõpe ja see päästis tegelikult ikkagi meie õpilased ka COVID-i ajal sellisest olukorrast, nagu paljudes riikides oli, kus ei olnud need digivahendite kasutamine nii levinud, või siis võtame näiteks ka Saksamaa, mis on ju muidu tehnoloogiliselt väga arenenud riik, aga sealgi oli, kui tehti pärast neid uuringuid, siis vanemate kõige suurem etteheide oli õpetajatele see, et nad telefoni teel ei seletanud õpilastele paremini ülesandeid lahti, kas me tahaksime midagi sellist. Et meil on need võimalused, meil on võimalik tehnoloogiliselt veelgi paremini asju lahendada nii, et ikkagi see jääb just nimelt elav kontakt õpilase ja õpetaja vahel. Et see, kui neid saateid või neid tunde saab järele vaadata, et see on ka muidugi väga hästi, aga ma arvan, et esialgne programm on ikkagi vahetu kontaktiga. Just. Aga ma arvan, et ma siinkohal võib-olla tõmbakski joone alla, et väga head punktid Astrid siin lõpetuseks ka, et ma olen selles osas nõus, et kuna see tund on sünkroonis, tagasisidestamine, küsimine saab toimuda kohe nii-öelda sellel samal momendil,
Ja siin meenuski mulle just see punkt, mis ma ennem tahtsin välja tuua, et see tagasisidestamine ei tähenda alati seda ju, et õpetaja peab igale õpilasele individuaalselt pidevalt tagasisidet andma, ega ta täna klassiruumis ka seda ei jõua. Et mulle hästi on meeldinud, nüüd viitan HTM-i ühele heale koolitajale ja spetsialistile Helle Hallikule, kelle koolituse raames ta väga hästi rääkis just sellest, et tagasisidestamine võib ka olla see, et sa suunad õpilase iseenda tööd analüüsima ja reflekteerima või et õpilased analüüsivad ja annavad tagasisidet üksteise töödele või näiteks õpetaja annab sellele keskmisele tööle tagasisidet, et õpilased suudavad ju ka seda mõista, kui räägitakse tema kaaslase tööst ja aru saada, et mis on need sarnasused ja erinevused konkreetselt tema tööga, et neid võimalusi tagasisidet anda ja saada on väga palju ja seda nii klassiruumis kui ka siis üle sellise veebi ja mulle endale tundub, et mõlemas formaadis on need erinevad võimalused veel natukene alakasutatud, aga kindlasti tasub neid katsetada ja proovida, et mis parasjagu siis selle grupiga sobib. Aga jah, et kõigile teile, kes te kaalute sellel konkursil osalemist, siis ma kindlasti julgustaks seda teha. Tähtaeg on 31. detsember ja mis ma tooks ka välja nendele, kes nii kaua on jõudnud kuulata, et see taotlusvorm ei ole kuigi pikk. Me ei küsi seda, et kogu kursus oleks kohe detsembri lõpuks välja töötatud, vaid pigem me tahamegi näha, et kas see tiim suudab neid erinevaid elemente välja tuua, et mida nad prooviks ja katsetaks ja teistpidi siis teha ja valmistada ette sellise õpetaja tervituse ja ühe siis õpiharjutuse selle video näol, et nende asjade kokkupanek liialt palju aega ei tohiks võtta, aga just peakski demonstreerima selle tiimi võimekust sellist õpet läbi viia. Et jah, ja ma praegu ei oskagi midagi rohkem lisada, et meil hetkel olid planeeritud need 3 inspiratsioonikohtumist, aga kuna erinevaid selliseid kaasamõtlejaid ja toodete ja lahenduste pakkujaid on siin nüüd kontakti meiega võtnud, nii et võib-olla teeme ka mõne sellise inspiratsioonikohtumise nendega, kus nemad saavad oma lahendusi tutvustada. Et jah, aga Elina, Astrid, kas teil on veel midagi, mis tahaksite lõpetuseks öelda? Kui ei ole või? Mina igal juhul ütleksin seda, et ainult nagu jõudu ja indu ja minul on küll väga hea meel, et keegi soovib ja tahab sellist arengusammu teha. Ja minul sama, et soovin edu ja mul on hea meel, et vaatamata sellele, et me oleme Skype'i rahvas, nagu meid ju vahetevahel on kutsutud ja meil on need võimalused põhimõtteliselt olnud juba 20 aastat, aga mul on hea meel, et asjad lähevad nüüd ikkagi juba selles suunas, et me sellest ka rohkem kasu saame. Tänan. Super, aga Elina, Astrid, aitäh teile, et te võtsite selle aja oma kogemusi ja mõtteid jagada. Olen kindel, et nendest saab osalevatele tiimidele palju häid mõtteid jälle kõrva taha, mida siis oma taotluse raames rakendada ja miks mitte tegelikult oma sellise igapäevase õpetamise raames samuti. Aga jah, tõmbame siit